Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw, yawng mayawng hpe lu la nu ai. Chyum laika hti ai wa gaw, makoi tawn da sutgan lu htu shaw la ai wa hte bung nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Hkristu hpe lu jang, yawng mayawng hpe lu ai. Chyum laika hti ai wa gaw, makoi tawn da sutgan lu htu shaw la ai wa hte bung nga ai. Myit masin mahkra hte nanhte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai, nga Yeremia laika daw kaba 29, daw kaji 13 hta dai hku tsun tawn da ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe hkan tam yang, anhte Karai Kasang hpe mu na ni rai nga ga ai. Kolose laika daw kaba 2, daw kaji 3 hta, Hkristu hta e chyawm gaw hpaji byeng ya hte chye chyang ai lam ngu ai sutgan yawng mayawng kyem da nga ai. Chyum laika hti ai wa gaw mungkan hta grau htum ai hpaji hpe lu la ai wa mung rai nga ai re. Chyum laika n lawm ai sha asak hkrung ai wa gaw, ningsing kata kaw dap wan n lawm ai sha, prang hkawm ai wa hte bung nga ai. Chyum laika hti nna asak hkrung ai wa hkrun lam gaw, ninghtoi hta hkawm ai wa hte bung nga ai re. Dai ni mungkan ntsa hta bai n mai lu mat ai lam law law nga ai. Ja gumhpraw ma mat yang, mai tam la ai. Nang jawn ai singke mawdaw hten mat yang, bai mai byeng la ai. N mai byeng jang, nang singke nnan mai mari ai. Jak rai ni yawng hkra mai mari ai re. Rai timung, lai mat sai ahkying aten hpe anhte ja gumhpraw hte n lu mari ai. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam, Karai Kasang a matu, Madu Yesu Hkristu a matu, akyu rawng rawng hte asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Asak hkrung nga lu ai gaw, kaba dik ai Karai Kasang shaman chyeju rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang chyeju hpe malap ai sha, Chyum laika hti na, akyu hpyi na, Karai Kasang hte htinglu htinglai na, ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe aten jaw let, anhte a asak hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. God bless you all. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114556 re, Hosanna 114556 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.